Bueno, mi ta kere pa kuminsá mi tin ku splika ku un par di aña pasá nos a wòrdu bendishoná komo organisashon ku un tereno. Nos a kuminsá ku trabounan di konstrukshon i mera tijd ora e vèlt ta kedando kla a yega un momento ku mi ta bisa un parti hopi importante di un vèlt a bin ku ta baño. Nos mester di baño ora tin ora e vèlt ta kla nos ta tin e posibilidat pa wega. Weganan kuminsá bo mester tin baño pa hende por hasi nan nesesidatnan. Dus mera tijd ora ku. Den kombersashon, bo sa ku diferente hende den organisashon, a yega un dia ku mi ta kombersá ku un persona masha speshal pa nos, i den e kaso aki, bo sa, el a bisa, bo sa kiko, ban nos ta bai, nos ta bai traha un baño, nos ta bai traha baño pa e lugá aki. Anto asina e a kuminsá e proyekto di e baño, ku a tuma, mi ta kere aña pasá mas o ménos desèmber, un tres, kuater luna, mi ta kere sinku luna. E trabou bo mester no no kontinuo pasobra nan a traha, despues a tin un temporadanan drùk pa nan tambe, dus nan a slow down, se bolbe kuminsá bèk. I nan a keda kla ful ful ku e proyekto i mi por bisa ku el a keda un joya di un joya di baño. Aki nan awor ku nos ta hungando nos ta hunga ful Little League kaba eigenlijk temporada ku a pasa i aña aki nos ta hungando aba. Toevallig djaluna awor nos ta hungando kuminsando ku Baseball in Paradise tambe i e ta asina dushi pa sinti ku bo sa awor ku e baño ta on ku tur hende por hasi uso di djele. Mantené tambe bo sa i pa asina ora tin wekinan bo por kumpli ku tur e rekisitonan ku ta importante pa ora tin beisbòl. Dus den e kaso aki no tin no tin manera pa gradisí di kurason e trabou bunito ku a wòrdu hasi pa e muchanan. Manera semper ta bisa, manera ami semper ta bisa tambe e muchanan meresé mihó. Ya hopi bia nos ke hasi hopi kos pa pa personal pero hopi bia e muchanan ta e e hoofdrolnan di lokual nos ta hasi ku beisbòl aki i nan meresé e mihó den tur sentido. Mihó preparashon, mihó training. Mihó fasilidatnan, mihó kampionatonan, mihó tur kos i aki un biaha mas nos ke purba komo Stars Organization di presentá un bon baño ku ta algu mihó bon trobe pa e muchanan por usa, pa hende grandi por usa ora e wega kinanan, pa asina e famia di beisbòl na Aruba tambe por enjoy i bin vèlt bin wak wega sin ku tin niun preokupashon. Bueno, e baño aki a wòrdu traha hopi fini, si mi por bisa asina, mi ta kere si bo wak pa bo mes, e ta un baño ku a wòrdu traha meskos ku mañana ta bisa parti baño hotel, right, e tin den dje. Dos tin di hende muhé i tin hende hòmber. Bo tin e parti di hende hòmber tin dos kaminda pa uriná, bo tin dos pòt i bo tin dos kaminda di baña. I otro banda bo tin pa hende muhé, bo tin hende hòmber kere bo tin tres pòt, dor ku hende muhé bo tin dos kaminda di baña i bo tin tur e lugarnan pa laba kara, spil, e afuer kende ta una beyesa. Dus mi por kabi bisa danki pasobra ta algu ku ta hopi bunita i mi ta sigur ku e pueblo di Aruba ku bin kinan bin wak wiki beisbòl lo por enjoy di un tremendo baño. Si bueno, mi tin un gradisí di kurason manera mi a kuminsá bisa awor ei. Precise Construction, señor Vigo Sharma, cu un tremendo trabou, ki men bo ta wak pa bo mes con fini, con nechi y con zuiver e trabou a keda. E ta un donacion completo door di señor Sharma y su compania pa nos como organisacion y bo ta mira ayina mes poni su su logo y tur cos. Right, es un trabou zuiver, donation completo pa nos y nos ta gradecido pa esaki y sigur sigur nos lo sa di mantene y ta kere dje bon tambe.